Nyasaye emambi yabono nkomwirane limbu ya mono asenye nchiogo twalibaga lya lero na nyuma ntara kwana marietane usikende gyonsi tiandara mwirane limbu ya mono tumanye kogenderera omone Nyasaye emambi yabono twachira asore buya mono asenye nchiori tukeri lige ya watu ile Kristo Yesu aye nayo muya matukonsi naye kwagere tukeri manyaiga buno nyatari amanyi nkao nyatari okweru aso musaraba asenye nchi yaito bande ntwaru ikaiga abande otwari nkabakora abande otwari nkabaiti abande otwari Nyasaye abantu batariko kumanyekana asobosi bwao ebi byaito byarogoto staki kila lituko asobosi bwao Nyasaye lakini ogatosibike gima ogatuogosemeria tigeri etari aoritogi wemambi yabono tigoburuti bwao bwikense buna omenyete Nyasaye nende tata kwana no moyo yo mobwoka abantu bari bonsi bantegerete se ya busi Nairobi na ndonse Nyasaye ngoteba ngokoboli aso wancha kwao ogambe no muntu yomo oyo rwarete oyo mo about Kurus Hope omuntu oli Nyasaye ogosemeri kwaye bono gwachire insekegima bande bari chinyagetali abande bari chi prison tofauti abande Nyasaye mbali batabwati meremo pi bono baikira se bategete goita mambi yabono ukobori Kristo Yesu aye tatu ito aye watu iborete ayo bwata mabera amange ogambe no muntu oyomo oseseni omuntu oyomo bweka tinduga iga Nyasaye nono yomo atara yukoli wa imani yaye ukobori mpuya mono kera ngo chokorole tari na aso wancha kwane koneda aso wancha kwao aseri tari ya oliki yana asabiro no kwegena amen. Ngoro kwa Apostle Kevin Mongare Kennedy ekanisa ekoro kwa Moving Grace Glorious Ministry tora sa akoro kwa Ruma Nairobi ya ni tindi nche ni mbwate umwokonyi okoro kwa Livini Kerubo amona abana Nyasaye tuseni na barobwo na baigoli bane kurugusi konge sitonoka ere konke gusi ekigusi ne kongwake na mura nche montegerere ki mix ke Swahili ne kegusi so nyumbani ni konge nimeokoka. Yesu ni Bwana na nafurahia sana asubuhi ya leo kwa kutupa neema na kibali kusimama mbele zenu na kunena neno la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Nataka pia nishukuru sana dada yetu hapa Diana na wote ambao wanafanya kazi hapa Imeya Soko TV. Nyasaye abasenike gima nende abae okugani kwemyo yaino kwirane nende mbu yamona senchi yomo somboyo ngarigete ungarigane tigocha orgujoni basweti asante garete kurwa tiga Nyasaye wa Israeli akwinyore emambi yabono na ndago seseni emambi yabono nindigete kokwana igoro yo kwegena to kwa moyo ase esabari yo kwegena yani timu ya negose my main message is that usikufe moyo to kwa moyo bado Nyasaye nakumanyete bado Nyasaye nakuganetie nende nabora atoke buna kwa teribaga amekupea nafasi kidogo tu aone imani yako kama inafanya kazi. Wakati mwingine unaweza kuwa unataka kupoteza tumaini, unataka kuwa ni kama njia zako haziendi mzuri, unaona ni kama unataka kuchitoa uwai, lakini Nyasaye agotebana mambiga to kwa moyo. Intubuna aba Kristo tuabera bariri yake asenye ncho kana matemu achira masinini tore tayari kukwa moyo, tore tayari complain, tore tayari kutuma koraramikira Nyasaye komote Nyasaye teri boigo igano nginyorete igano manyete mbona mimi mbona hiki kinafanyika. Lakini nataka nikwambie kwamba katika kitabu cha Saburi, kitabu ya Saburi 37 omurango omustari 23
Hebu kwa taona kwamba Mungu utia nguvu hatua ya mwenye haki. Yani hatua eri umuntu umutakatifu, umuntu ule mwenye haki, ile hatua anachukua Mungu itia nguvu. Kwa hivyo kile kitu kinasababisha wewe unapitia hali ngumu, ile kitu kinasababisha maisha yako yanaonekana ni kama yako chini kila wakati, ni kwa sababu wewe kama Mkristo hujawahi chukua hatua. Hatua wakati mwingine unaweza sema ni pesa, ama ni hali unataka pesa ufungue biashara ndio uchukue hatua, but God is not us saying kwamba tutakuwa na pesa. Anataka mwenye haki achukue hatua kwanza. Abu asoruarete ndageturo hatua yo kwegena yo kumurangeri. Omotebi Nyasaye emambi yabono na inche na arosire no buruirobo. Emambi yabono na inche na arosire ne gurube embwate tekirase. Emambi yabono na arosire. Kero kwirire hatua. Hapo ndio Biblia inasema kwamba nitatia nguvu hatua ya mwenye haki. Mwana Yesu abakwe. Igo onye to emambi yabono onye to gochikoide kotenda kurua sole oira hatua na bera kobera matuka mange na borere chinga kinyinge kubali asole asaamo kiagera ngwanyo koira hatua kiagera ngwanyo gukora kende gionsi ayekira rituko buna bogo ira no koraramika buna buaki ay wasero koraramika wasero koboli na nyarebe wasero wataba ekikeri Nyasaye na kiwanti gaiga abantu bare Nyasaye ndi kwaso akolera serikali na Ruto totigire uchumi ya Ruto yaberembe, lakini naye ubwate mechande menene utanyo kuira hatua yo kwegena okorekeri mwanya bantu ndatarakora. Saburi ya goteba buna Mungu uimarisa hatua ya mwenye haki. Mungu uitia nguvu, Mungu uichasa neema. Hiyo hatua mwenye haki atakayo ichukua. Na ndio maana Uruche kero matendo ya mitume 3, wakati mitume walichukua nafasi wakakutana na yule kiwete ambaye alikuwa amekaa pale for long. Matendo ya mitume 3 wansere ya mogo kera isana emo. Omonto yuko nyoberera abuangene getagie kanisa matuka mange chinga kichinyinge okolera okweboli nkieke na kinko chakurwe semeye osabirira amatuka mange buna bona abantu abange togosabirira to obere egesubokyo gosabirira for years, lakini kero Petero airete achwe alichukua hatua akamotebi taabu na fedha sina timbu atibesa timbu atikeli yose ndakwe, lakini Yesu yonkorandia litukolia lero tigakwe enema yogotara tigakwe chinguru chiogotara akamotebi beba godoro rako enda zako. Ile hatua Petero alichukua ilisababisha yule kiwete akatembea, na ilisababisha mitume wakaheshimika, na nguvu za Mungu, nguvu za Kristo zikaonekana katika mitume kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Asiki abairetwe abanyorete gosemeria abatenete mambi yabon abachuketa hatua, they take a step. And this step they made in life, their life changed completely. If you will continue, kama utaendelea kukaa tu wewe utaki kuchukua nafasi na chance yako yenye Mungu amekupea ili Mungu asimame na wewe, utakuwa na maono na utakufa na maono. Abantu barabwata maono amange bawiwete bakore biashara, abandi bawiwete bandi nonye na America, abandi bawiwete barandi, abandi bawiwete banse chiskuru biashara tofauti, lakini egento ke basinyete no kwegena na gosonga mbele. Hiyo tu ndio imekuwa kisingumkuti. Wako na maono, wako na mawaida, wako na akili na ufahamu, but the step of doing something, hiyo ndio imesababisha watu wengi tunasafa kama Wakristo. Asubuhi ya leo ningetaka tu mahali unanisikia asonyi wete korwa uchukue hatua ya imani. Take just a step of faith. Ora aregetanda abo matukonsi togocha kobwena, lakini take a step of faith. Otebe Nyasaye nanche uroro bondure na yabu achete wetera chisokoro, na yabu achete wetera maragerelio, na yabu achete burore bwa kawaida na bao Nyasaye au kuruseri kiagera buroire mboyo Nyasaye atari kobwena na bora bwa sinyere chinyageta tofauti, lakini Nyasaye
uroire mboya atari kubweni kiro buroire bure iseye lioba Nyasaye niga kububweni nende niga gukwa chinguru kiagera ebuku ya Yeremia 29 verse 11 yote anatuwasia mema, akona mipango mema juu yetu. Yani keri Nyasaye arengeti igoro yao tari keri bwerengereti no nabiko monyana chinga kichindo tigakuwa Nyasaye plan. He has good plan for you, he has good plan for us. Na intoto oya twakora magosa twaswa kumwachi plan chaito ndage tubwege na Nyasaye nabwate plan yao, nabwate agenda yao. Take a step of faith. Ask. Mathayo 7:7. Whatever. Ask and you shall be given. Omba na utapewa. Asubuhi ya leo si uombe na wewe. Nawaambia Mungu, wewe ndio unasema nitakapoomba nitapewa. Na nitakapopisha nitafunguliwa. Chukua hatua, anza kuomba. Hatua ya pili, nenda ukapishe. Hatua ya tatu, tafuta. Haleluya. Onye toko nyara kuira atua oyo minto na ogotigarabu asora matukonse karago some gitabu kia baruoti emerong baruoti ya kabere wansero mustari baruoti ya kabere 2 Kings 4 waendelele. Kulikuwa na wakome waine. Hao wakome waine walisema namna hii, tumechoka na hii hali, hii shida tumekaa nayo for long, lazima nichukue hatua. Wakasema hata tukiendelea kukaa hapa tutakufa. So na tukiendelea kuishi katika hii hali bado tutaikufa tu. Wakaamua kuchukua hatua. Ayo musacho lio ntegerete tiagorera na gasteyo ira hatua yo kulige gas tiago saba Nyasaye cheso asore nyomba ukagana nache nyomba ko tevi na bone gasi yeye ya tenena so ikaransete chukua hatua bora bolia basani saba soka isuko gana ji company neba tubwati qualification tara on the way utakutana mujiza wako. Yesu nagwenetia abantu abange abandi arakwena mbaka nyomba ko babweni, lakini litukeri mondroro arigotara ujase egesima keri lituboliri abantu barenge kwiruoro baruarete nekero bari kwiruoro baruarete bakaba chinga kichinyinge oyo makaro baroro chinga kichinyinga ng'emyaka 38 emyaka yonsi omuntu yaruarete uburore bw'ukoma uburore bwa leprosy tari kunyara gotara tari noare ase are amatuka mange mambia mo Yesu kare gotara kararo oyo oberira amatuka manga akambuli inkiyotagete muntu utari kwira atuwa yo kuruta sam ndiberi egere rabwene tanya itukodiri yerete tuwa yo kuruta sendiberi agaswa gotana bantu baminto mbayo bawombwa atakoboko egere ngeruta sendiberi mambi yabono ganti abantu bamino bakabwa tokoboko kogote bingo ganyole mono kiagere bukogote amelani wa mtu yeyote amtegemeaye mwanadamu. Usiche ukongojea ndugu yako, usiche ukongojea dada yako eti atakusika mkono. Omuntu nabali ngari akatware mechando amatuka mange chinga kichinyinge nerebi ko emechande nerebi kubwetakerete kiagera tabwate nguruchio kweruta sendiberi egere neranyoro kubweniwa buna abandi barakonyoro kubweniwa emambi kirenga kiyara kubuka okolera okubori Nyasaye ninkiekebe. Yesu akamubuli inkiyokora akamatenje no indam chinga kichonsi bana baminto bandochi abantu baminto bandochi obotakobo namenyere na baruwa matuka mange. Yesu akamotebi nikiyotagete akagenderera kuraramika. Yesu akarona ngumukorera chinga akamotebi beba godoro yako nenda. So kama hautakuwa mtu wa kuchukua hatua ya imani, upepe shida zako usirete kwa Yesu. Yesu amesema asubuhi ya leo katika kitabu cha Mathayo, njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito. Anakuambia uchukue hatua. Oru abu asole oenda sale ayolemetu nemechande menge ayobwate mechande menge karua abu asole bugoli musarabu uyo mulitoko moretera asale mambi yabono moretera asale moretero motebi Yesu na achira asole mambi yabono no musarabu wa mauroire na achira asole mambi yabono
no musaraba oyibwo gotarariwa abantu bare bachairu norokana yani ochairu kuruchianga kurukobeka mpaka chianga chiko chaete okobeka yanga tere kwama mobere asenyencho nono mobere ugo chaete noragere chiko tore chikiro sato chikiro nye omubere ugo chaete tere konora asenyencho ayibye komo nyene obwe chaete tikwanya koira atua ya imani otebe Nyasaye ayo bugimo butari bwane komenye nyomba yo bunyastari yane komenye nyombe ya mabati kirenga kera abande bagateje magena tari cyane oteki atua ya imani uchote biyeso bona mambi yabono inacha sole no mataka gondokale nyomba nagake akagondokale seita nagake aki Nyasaye ndakerongo nyotaratara iga na robo gondali Masai ngonyo otaratara na robo gondali naroko na mugondo tinko chikogora na mangana bosa amangana bosa iyo ndonda getene chibesa kiri kwaro Nyasaye na kyago kwa kera gote yaba na ba Israeli na muwika Kanani kirigende yose yeko bagoki mukimiriki. So ukifika mahali utakapo ana hiyo sehemu itakufurahisha imiliki ikuwe ni sehemu yako. But wewe umekwama tu kwa nyumba. Unaishi tu kwa hiyo nyumba for long. Ni siku gani utabarikiwa mpendwa? Ituko ki. Ainaone kanisa tuliko genda. Bone gama mbia bono. Leron Sunday. Ayema mbia bono igasa yobungu sto jitoro. Oyine gaskwala kwanda yabande. Tangu kwa buge tekari wasoro kutora abana bande school. Kobake ibogo lakini gote ugende kanisa na kongwa sore. Sadaka tikwanya koru. Nyasaye nero yokuri na gaki Nyasaye ngonya. Lakini sadaka kunyora korua na kongu. Fungo ra 10 kwa bero muibi pipi okumwibera tumadina kichinya egasi ya Nyasaye okorua. Ndiriri kaogo seseniwa. Ndiriri kaye imani yao ekoba ya matendo. Ndiriri ituko kioganyete imani yao ebe ya matendo. Una Nyasaye na changinyore ayekanya kweyo moyo. Una Nyasaye na acha kwinyore na bande mbendete kwinyoru. Airi tukolia oriyo kwinyorwa. Ndiriri emambi yabono tategeti atua of faith. Oire atua ya imani. Otebe Nyasaye na nche mambi yabono nginyole. Omwano Daudi Patimaya akalira agateba ya eyali na abeire na rontari korora na matuka mange. Na abere eyali ya matuka mange. Neba gingokaniwa tinkwana. Neba babisaba mbambu atete tigangote babisamba nyokwera. Nonya murugio neba no mugako na bako mu biso. Nero kuruse siri yawo nyomba te bya barugi bagoite. Omwano nero kuruse siri yawo nyomba buna mumenyete. Egera barugi banyora enjira ba work says. So Patimaya abwata abantu bange bakamubuli Patimayo kira akabatebiga kiya otingo kira. Nanjiri tukolia neliyo korora nanjiri tukolia nenyuwete mbarore obosia sobosia mbarore na maisane kaenda kwa ntararora akachukua atua ya imani akamulira Nyasaye akamotebi Yesu omwana Daudi na nche mambi yabono nginyole ayena atua kikwa ilire emambi yabono tebi Nyasaye akwinyole atua kikwa ilire emambi yabono tebi Nyasaye na nche nginyole egerendua seme chande mechando kyobwate aye mechando kyobwate asi nyombe yao nabora abetori kipofu nabora abetori korora nabora abekororole lakini no motinole no what tebi Nyasaye nanje matuka ya ntagetera rontegera lingana liao na matunda tikora chisign ntate gotegera lingana liao egere so imeyane kana chi condition chinde chigo kobeka obo muntu otali kwege na Kristo kana chi condition chinde intuna abana ba Nyasaye ntaito otegera linganeri buna Yesu agacha akatana ondibwensi okonyegena na mukore ko mwana Nyasaye intubona turi bana ba muntu olio oroste guno muchanga yaya otura abana bo muika abana ba Kristo abana balia ba bwate chinguru chio komediki anything they want to possess as long as you have faith, as long as you have confidence. Na imani yako wewe unayenisikiza
iwe imani ya matendo. Isiwe tu imani tu. Namuka asubuhi tena tigambike ensoko TV ntegerera maseseniwa. Ngesa maseseniwa. Wagesa wakaransa naro. Chukua hatua ya imani. Lero tagitengo tebi irokwe hatua ya imani. Tebi Nyasaye hali ya birembe. Na inchenta getekorera ama badilika asobugi mabwane. Igoro ndori chikwendi gari. Egari nisa igokwendi. Igoro na kwa siku za mwisho tutapewa mapawa. Hatutapewa gari. Hatutapewa ndege ya kupaa juu. So hapa duniani ndio unafaa kuenjoy. Usikuje kupatana kule duniani kule mbinguni ulise Mungu, mbona mimi ukunipea ndege na umekuwa ukiitaka muda mrefu? Chukua hatua ya imani. Unataka ndege na watu ujui bei yake. Chukua hatua ya imani. Ira hatua yo kwegena. Mambi yabona ile hatua yo kwegena. Karuge tande kukia maroire. Aye mamu minaru arete. Chukua hatua ya imani musabere. Tebi Nyasaye, lose negative mind in your thoughts. Tiakora impossibility, rora possibility. Mana Yesaya agotamana inchua sende. Kende nkeyo kegonsinya. Tiakora na kero kesinyete Nyasaye. Rora kuwezekana, ona kuwezekana. Unapoamka asubuhi, ona kuwezekana. Ona afya, usione magonjwa. Tiago tamno bureiro bobwane. Eskwali yane gotira kya rituko aye monginori. Presse ye gotira kya rituko ningogoteba ne yao. Tari yao presse ne ya setani. Emipango Nyasaye abwate tabwate emipango yo kwa pressa. Tabwate emipango yo kwa sukari. Tabwate emipango yo kwa oburu amarwaire. Nyasaye ahoteba abwate emipango yo kogera. Yo goseseniwa. Bona emipango kiyo chakwea. Mambi bugotema esimgaki utomere ebesa yeri yogo tebi Nyasaye bono je Nyasaye kaanda saba bana abane bale Nairobi ebesa yeri yogo mpaka ngwe wori Nyasaye abana abe na abasometi baende bakore bibarua Nairobi ebesa mbe konya bantume ukijagetari hogo tebunaki asoko bamba kwaye amanyi ngari tegeta so musaraba motebi amanyi ngari tegeta yo musaraba igo akarukubweni abaiko yatigaba gusi akarukubweni abagere atiga baruya lakini nyaga gotuweni twensi onya itegeta senje to twensi motebi neje bono Nyasaye no enda sense ya manyinga yao tigangi tekere mambi yabono egere sukari yera somo berone eruo egere presse yera somo berone eruo kanse yera somo berone eruo chukua hatua ya imani challenge Nyasaye neringana liae challenge motebi mo challenge constitution ya Kenya otogo challenge viongozi bine constitution na kero turenda siringana tigato challenge Nyasaye ne constitution ye yeringana ligia ringana lyobugima ringana lyogosemia ige mambi yabono ayo mungino tegerete tebi Nyasaye nanchi na arosire wakera fulani na fulani esimi egeranga chibe sangore lyogo lya pressure nanchi na arosire ndegete ro mwakire simi motebi presse ya ngereire bono ndegetonga gachire nyombe ngia ndegete ogore gari ochirero engia tiakorana presse yakwarana no echirani yao nero korogete tuabekire abarogi aba kila ituko is like tunawonea naone kero tarogiru tumewone mchawi wa kwanza ni ulimi yako. Anza kunenea ulimi wako unene baraka. Anza kuona siku njema kwa maisha yako. Ayubu hawataana kilio kinaweza kuwa usiku, asubuhi ni furaha. Alafu one thing I'm happy. St. Paul was not drunkard. Hakuwa mlevi, tarenge morevi. Kera rejoice in the Lord, and again I say rejoice. Kumaanisha there is no day tutawentiko wa Nyasaye. Ama tunda yo mwikomo chenu. Kila ngaki tobe no mogoko. No bwato mogoko baba. Sokro yani. No bwato mogoko. Emambi yabona. Change birenge bibyao. Come out of negativity. Wacha kufikiria ubaya kila wakati. Tigako gokwa kobegete mumuro mina umoyo. Nebo kogoserete no yo mino. Nendo yu kogoserete na Nyasaye akwete. Murusi asomoyo. Matayo isano
umustari unane whatever wenye moyo safi bari babwato moyo mochenu nabo baramorore Yesu omoyo na kiole bari ngobe geta so moyo imambia bona bari ngoga chete oine oromorogio mutangani omoyo no oromorogio mutangani kiagero gachita abana babantu isirinye moyo ime ogachite yango yao kogoserete miaka omwaka 2024 2020 aya nabo begete mioyo mpaka bono ega turojina bwerogete baba turojina bwerogete Yesu agotema timura babere nanche nimbabere esare riyo kiro monta amanyete tato tore gore rieta richen litogigwe fasitari ya modana timura babere tuabere bebi aito una toko babera bari bagotokorera bobe ayengo babere ore bari bagokorera bobe gotagete bwabere nuweto mwana wo ofurani abwene onye godeta ba babwene onye ba furani tutagete babwene onye ntikwanye ko basabera babwene nendo chuko ya tua ya imani ote Nyasaye omwana oyo nabwene te kubwena aye mambikire mambetena ata okwa no kuna ma okuna ebikurasi bikorera korwa tena au mwafurani gaachire ai tadi erolenge chukua hatua ya imani. Don't be negative. Don't be negative. Talk positive every morning in your life. Ongea mema kuhusu maisha yako. Ongelea watoto wako mema. Tiakoro mwako nyaga kunywa marukira litukai kwanya kumorana. Ochire bono nekerere kiaye. Tarikia matuko tabwe kaini. Mambina bara acheno mugoko. Mambina bara chawate ayanyarebe. Na tigira maruri tukolia lero. Tiakoro rakeri tukuna morebi oyungo chari bono chisa chio morebi chiabere irange rora chisa chio mogaka chiabere irange. Talk negative of your family. Talk negative of your positive of your family. Talk positive of your husband. Positive of your children. Neba no lutabwa tigas tiako mochaya. Emambi yo muntu tumanyeti. Lero tinama to senku kwana na ali ngamo na iwetera Ensoko TV. Inyasaye obange titukeri tindi yase njo wanja kwane enda ase njo wanja kwae koko tebi gaki koko sororo mongina koko sororo mogaka koko sororo mwana ominto koko sororo ayo morandia tiakorageria abantu ekanisa kero bachire tari baro bakorangereti tibachira aye basabere ogo seseni wase bakwenda baseseni wa batamukire baraka tiga muntu gotiga goche kanisa omwebi tiso bakata akimo omotuno mwati otebaga kimpasta fulani ondagereti. Chukua hatua ya imani. Wakitoka, talk them in the light. Waambie Bwana awabariki. Watamukie baraka. Watamukie mafanikio. Tamukia nyumba yako mafanikio. Na utaona makuu na mema yakitendeka. Igwe mambi ya bono. Kuko bodi asirietari edia Yesu ayontegerete una iratua yo kwegena karuge tandigukia maroire iratua yo kwegena digiegas iratua yo kwegena gende kanisa iratua yo kwegena beka marua oise na egamba na Nyasaye tiagotaka kirenga kio barandi bagambe na Nyasaye bakorete the message. Take hatua ya imani, step of faith. Step of faith. Egere onyole kwegena oruase emechande yole emechande ina bi koranche oruoro na bi koranche omenyo ota onye mambi yabono to wonchorere birengere biao egero oru abu asole nkomenyora matuka mange nkomenyora matuka mange onde bwensi obwate ogosemeria onde bwensi obwate otagete tusaba monere na bago akurike message yakego wetera se namba ye studio era se screen ye no asabu egere tusaba monere mambi yabono oburiro obugo sinyete na bokuruoro kwa mte. It is possible you can come out of that sickness. It is very possible
you can come out of that disease. It is very possible you can come out of that condition if really you will take a step of faith. Again, alinganeri Saburi 37:23. No eba yandon sipi. Take a step of faith. Chukua hatua ya imani. Linganeri ntakito lising in your mind and in your thoughts. Kwamba hatua ya imani ubadilisha hali. Tigato saba asore. Father, I thank you this morning. I give you glory. I give you honor. There is no God like you on earth, and there is no God like you above the heavens. Ondeteyo nende tukotiriri tora kuwekani na mwanya bantu. Ainomuya emambi ya bono. Ngosaba Nyasaye emambi ya bono. Oramburo koboko kwao. Onde bwensi ontegereire tatone agesa masiseni aya. Nende tata omwe chisemi nobungaini. Egera aire atua yo kwegena. Obugima bwaye bwonchorerie. Bonsi abari bantegerete Nyasaye. Abari bangete kwenda se nyumba yawo kogotogi na kugasasime mambi yabono. Tigo koboko kwao kwa maseseni kobe igoro yabo. Baseseni bonsi aserietari ya origi ya Kristo na asabire no kwegena. Amen. Next time. Amen. Kunyari kugo. Nabona no kwenyorio mo rigeria Marieta ekanso kwa na Nairobi na kurwa gusi okwana abantu bawo. Ambia mono. Kanisa yane kwa Moving Grace Glorious Ministry, the home of the test of God. Otore Nairobi Oruma. Barabara kwa St. Daniel Komboni Road. Tuweke barabara ya jina bakore bane nene Ikuru Moving Grace Glorious Ministry. Area taria nengoro kwa Kevin Mongare Kennedy Seitere Ikonge Nyamira. Nintagete nimaite tata Mugaka Kennedy nantegerete kurugusi tiganya sago seseni mambi yabona ama na Mama Grace umone Nyasaye abaseseni asemo tegerete kurwa ti anti chiane anti yarisi tiganya sago seseni sana na sokoro mwaka umara amona baba bangwe Josephine bangweso ne chiango chiane chonsi ngo batakera emambi ngiya nende tinkweba kukwani omo somba one wose my mentor Bishop James Ogendi tiganya samu seni sana mambi yabono kereba ngete kwenda ekanisa Nyasaye amu inyole nenda museni amo no murandi Jenny kuruikonge Pentecostal tiganya Nyasaye abasiseni mambi yabono aba echumapiri ngiya abatumeke bunatanye kubatumeka na inde before abantu bane murugio ne Livini Kerubo amuno mwana minto eno kubare nyo babante gerete bono babumforo tiganya Nyasaye abasiseni kegima na balia barandi toko na baruwe kanisa Nairobi. Pastor Joyce, God bless you. I know turkuke uskiki kisi, but I know you have been following, and may God bless you. Pastor Joyce Titus, Evelyn Elijah, and Gideon Bitok. May the Lord bless you so much. You are so important to my ministry. May God favor you and increase you in abundance. Amen. Amen. Asante sana Pastor. Yeah, kwa ikoba kwani nande obateya abanandi wenzako bamino na boko balenta next time na baro batoringana. Amen. Asante sana nando seseni. Ndio mwana. We are